لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam Selasa saq julu sampun pelungguh tiang bicara berembe yaq teentang berusaha, berjuang, berajah adeq saq demen, adeq saq seneng, adeq saq cemoh, adeq saq kelebet eleq dalem saq berzikir, sebut kalimah la ilaha illallah. Tentu jari harapan pelungguh tiang niki, lamun tuah seneng, demen, cemoh, kelebet berzikir, sebut kalimah la ilaha illallah, moga-mogi Allah Subhanahu wa Ta'ala periak betunah kangen eleq pelungguh tiang niki. Dengan dasar nikelah Allah Subhanahu wa Ta'ala bepekayunan, bekemiliq yaq perkenalan diriq ojok pelungguh tiang niki, sehingga pelungguh tiang niki jari telah panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq malam Selasa saq julu sampun tebicara, sulit yaq tao inget leq sesuatu atau sai pun juaq saq ndeq tuah kenal. Buq tujuan langan solat saq lime waktu, saq fardu, saq kewajiban tipaq pelungguh tiang niki, wa aqimis sholata li dzikri. Pade gaweq, pade laksana, pade dirian perintah solat, buq solat eno ye langan pade inget ojok Aku, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang yakin bahwa pelungguh tiang niki ndeq tetao yaq inget saq ndeq tuah kenal. Mawinan niki tujuan pelungguh tiang niki, buq temele cemoh, seneng, kelebet eleq dalem saq berzikir, sebut Allah Subhanahu wa Ta'ala, inget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-mogi dengan sebab nike Allah Subhanahu wa Ta'ala bepekayunan, bekemiliq yaq perkenalan diriq ojok pelungguh tiang niki. Tatkala Allah Subhanahu wa Ta'ala bekemiliq, bepekayunan yaq perkenalan diriq leq salah sopoq panjaken, tande nike atau care Allah Ta'ala perkenalan diriq ojok sopoq panjaken nike, pasti panjak saq taoq bepekayunan atau taoq bekemiliq Allah Ta'ala yaq perkenalan diriq nike, tekican bedait kance panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bejulu kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye caren Allah Ta'ala perkenalan diriq ojok panjaken. Tekican panjak nike bedait kance panjak Allah saq bejulu kenal Allah. Nah, bu panjang Allah saq bejulu kenal Allah saq kancen tekican bedait nike. Nah, ye lah jari tuntun, ye lah jari bimbing untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, laguq enggaq-enggaq nah niki jari kunci, jari pondasi, jari dasar, nggih. Berembe yaq tentan, berembe yaq care, yaq perangi, yaq lawan, yaq sediq leq angen pelungguh tetiang niki. Angen saq gedaq, angen saq males, angen saq ibuk, angen saq ndeq kenjaq saq mele berzikir niki. Nah, niki perlu pelungguh tetiang yaq perangi, perlu pelungguh tetiang yaq lawan. Sengaq ie beleq laloq manfaat saq teparan aran zikir niki. Eleq samping ie jalan pelungguh tetiang untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah lemaq eleq kubur ie kurang tan piaq nyesel. Lamun bau isiq lawan angen saq males, saq ibuk, saq gedaq, saq ndeq kenjaq untuk berzikir niki. Sengaq silaq be tengiring beriuk-riuk pade merenung, tengiring beriuk-riuk pade berindeng. Tatkale pelungguh tetiang eleq kubur lemaq mbe paling bermanfaat waktu eleq kubur? Apakah saq kumpul te berzikir niki atau saq kumpul-kumpul te ngeraos ndeq araq kene? Mbe yaq paling bermanfaat untuk kubur? Tentu saq paling bermanfaat untuk kubur lemaq saq kumpul te maraq niki. Saq kumpul te pade zikir. Nah, lamun saq kumpul-kumpul te ngeraos saq ndeq naraq manfaat, ndeq naraq kene, nah niki lemaq yaq jari penyeselan saq tutuq belung. Waktu pelungguh tetiang pindah ojok alam kubur. Mawinan niki bersyukurlah pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq bau isiq teperangin, bau isiq telawan rase males, rase ibuk niki. Sengaq maraq nike lah entan pelungguh tetiang temanikan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Sai pun juaq saq berjuang leq atas jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, terus-menerus berjuang perangi angen saq males, saq ibuk, saq ndeq kenjaq nike, lawan doang nike, sehingge berusahe berjuang untuk mengingat Allah, untuk berzikir, menyebut Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri yaq jari tuntun, Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri yaq jari bimbing menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki ruen faedah, ruen manfaat. Napi bile pelungguh tetiang niki bau isiq telawan angen te saq males, angen te saq ibuk, angen te saq gedaq nike. Tebimbing isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala menuju Allah. Artin Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri yaq perkenalan diriq nojok pelungguh tetiang niki, melalui pelungguh tetiang niki yaq tepedait kance panjak Allah saq bejulu kenal Allah. Nah, bu beliau nike lah yaq jari ajah, jari tuntun pelungguh tetiang niki untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih saq pelungguh tetiang amalan eleq taoq niki adalah kalimah saq paling mulie, kalimah saq paling afdol. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri bebase, "Afdalu dzikri la ilaha illallah." Sepaling afdol tekadu inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, sepaling afdol tekadu sebut Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah la ilaha illallah. Napi sebab? Sengaq kalimah la ilaha illallah nike teparan aran kalimah tauhid. Nah, ie isiq piaq sediq segale sesuatu saq taoq begantoq ati niki selain isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq lamun tiaq jujur eleq ati pelungguh tetiang niki, terutame eleq ati tetiang sendiri, Lueq gati saq lalo keandelan selain isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi saq lalo keandelan niki lamun secare hakikat, ie wah jari neneq. Maraq nike. Iniq keandelan senine, iniq keandelan bangket, iniq keandelan kepinter. Nah, napi saq lalo keandelan selain isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, nike lah jari neneq lamun secare ilmu hakikat. Nah, ie lah niki yaq sediq. Segale sesuatu saq andelan siq ati niki selain isiq Allah niki. Napi isiq yaq sediq? Kalimah la ilaha illallah. Nah, ie siq tesediq niki adeq tetu-tetu ate pelungguh de tiang niki jari ate saq bertauhid. Nah, niki ruen fadilah, ruen manfaat pelungguh de tiang saq amalan kalimah la ilaha illallah. Yaq tekican, yaq tejarian ate pelungguh de tiang niki jari ate saq bertauhid isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq tengiring beriuk-riuk berindang, nggih. Tatkale dait sopoq penyusah, mbe lain angen pertame kali tatkale dait sopoq penyusah nike? Apakah Allah Ta'ala atau batur saq lain berutang? Lamun tegirang zikir maraq niki, pasti lain angen saq pertame kali adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tunas petunjuk bimbingan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi jalan berembe entan yaq selesaian penyusah nike, lamun tegirang berzikir maraq niki. Saq kedue, waktu pelungguh de tiang dait penyakit, coba ketuanan diriq. Mbe lain angen pertame kali? Dokter atau belian atau Allah? Nah, lamun tegirang amalan kalimah la ilaha illallah, tatkale dedait penyakit, tentu lain angen saq pertame adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tunaslah petunjuk bimbingan hidayah ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, berembe perjuangan, berembe ikhtiar kali dalem yaq selesaian penyakit nike adeq saq sehat. Niki lah ruen kelebihan pelungguh de tiang niki, lamun tegirang berzikir, lamun tegirang sebut kalimah la ilaha illallah. Luar biase manfaat, luar biase fadilah, nggih. Nah, busilaq karena kalimah la ilaha illallah niki adalah kalimah paling mulie, ndaq bae yaq merase bosan yaq sebut, nggih. Walaupun leq dalem saq sebut kalimah la ilaha illallah niki ye beleq cobe, nggih. Coba bisilaq ngumpul-ngumpul. Nah, bu ure gade raos niki 2 jam ite ndeq kapaq ngandut-ngandut. Nah, bu coba tegel tasebih, bu zikir sebut kalimah la ilaha illallah, kadang ndeq taoq tasebih teteriq, ketideman. Nah, niki isiq beleq cobe, laguq terus berjuang. Terus, nggih. Ye entan ye terus berlatih, temujahadah, teberjuang maraq nike. Dengan harapan mudah-mudahan leq dunie niki pelungguh de tiang tekican jiwe saq mutmainah, artin jiwe saq tenang, jiwe saq ngasah, napi pun pendait dalem idep saq bilang jelo niki selalu tengasah. Ye kembe bu tengasah, sengaq sadar bahwa segale saq dait niki ye datengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq mungkin yaq dait penyusah maupun kesenengan dalem idep niki, lamun ndeq wah ketentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq saq tao ngasah nike hanya saq bedowe jiwe saq mutmainah. Bu araq sopoq langan tie mauq jiwe saq mutmainah niki hanya tekuat-kuat berzikir, teseneng demen sebut kalimah la ilaha illallah. Sengaq maraq nike lah manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ketahuilah, dengan berzikir kepada Allah, dengan menyebut Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ate pelungguh tiang niki yaq jari ate saq mutmainah, ate saq ngasah, ate saq rede terimaq napipun ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sampun tentuan untuk pelungguh tiang niki. Sekedar niki muzakarah leq malam saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.